نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. فنشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bann frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so lamour, li'nn permet nou temwagn enn lanwit parmi bann lanwit beni de Ramadan. Biensir, se enn lanwit ki pa kouma lezot lanwit, pa parski ena enn gran final azordi, me se plito parski posibleman li kapav Laylatul Qadr. Sa lanwit la fer mwa pans Sheikh Parvez Kariman, ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li e Allah subhanahu wa ta'ala donn li Jannah. Be Parvez ti ena enn degou extraordiner pou football. E sa ki konn Bhai Parvez, bann lane 84, 85, a sak fwa ki pou ena enn final football, li pou met enn dexame arab sa zour la mem. Ofe, azordi, mo trouv boukou zenn tre eksite. Rezon prinsipal, se ki ena enn gran match football seswar. Li ok pou eksite, alhamdulillah, me le test se ki, si, kouma nou dir, nou excitement pou sa evennman la, li sirpas nou excitement pou sa lanwit non per la, la nou ena enn problem. La, li vinn enn batay de lwayote ant Allah subhanahu wa ta'ala e kiksoz ki nou kontan personelman. Ou kone, bann sheikh toultan dir, si nou anvi konn nou closeness avek Allah subhanahu wa ta'ala, get leta de nou bann ibadat. Noumem sifi pou nou ziz leta de nou bann ibadat. Leta nou bann ibadat, kareman pou fer nou kone ki kantite pre nou pre avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kontan Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou nou kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Me parfwa, kontan avek qurba, closeness, se de zafer konpletman diferan. Qurba, pre avek Allah subhanahu wa ta'ala, se enn lot leta. E azordi, fason ki nou viv, nou fer ibadat la, mo pa dir nou pa fer, nou garde roza la, nou fer swalat la. Me selman ena enn zafer ki manke ladan. Nou kapav asize, kouma nou dir, nou konsantre, nou get enn match football, kouma nou dir, 90 minit, nou pa le personn disturb nou. Me selman nou gagn difikilte 5 minit pou fer enn swalat, nou gagn difikilte konsantre pou konekte avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa enn realite? Se enn realite. Azordi, nou viv enn lavi difisil, enn lavi challenging. Sa vites ki sa lavi la ale, nou bliye noumem. Kan nou vinn divan Allah subhanahu wa ta'ala, nou resi amenn lekor la, me kiksoz pli inportan la, nou pa resi amenn li. Leker la, nou pa resi amenn li. Nou resi amenn lekor, me nou pa resi amenn leker. E Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum." Allah pa get to lekor, pa get to form, "walakin yanzuru ila ma fi qulubikum." Allah gete exakteman ki ena dan nou leker. Toulezour, nou tou ki la, san exsepsion, nou dan enn batay eternel avek de lafors. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور." Allah li kamarad. الله ولي الذين آمنوا. Get nou Rab ki mo servi. Wali, kamarad. Allah li kamarad bann ki ena iman. يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah met an plas tou sort kalite efektif zis pou tir nou depi dan zulumat, pou met nou dan nour. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. Bann ki fer koufr, zot kamarad se shaytan. يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Zot met tou sort kalite efektif an plas pou tir nou depi nour pou met dan zulumat. Sa 10 dernie lanwit la, sa mwa la an zeneral, se enn de bann Allah subhanahu wa ta'ala so bann efektif ki li met sir plas pou tir nou depi dan zulumat, pou met nou dan nour. Me selman, malerezman, kan sa lot lafors la ris nou andeor, sa 10 zour la, li traverse san mem ki nou fer boukou zefor. Nou espere ki petet, inshallah, ziska lafin kozri la, nou reisi konpran ki amenn nou dan enn leta parey. Pou sa lanwit la, mo pa pou koz tro boukou. Nou pou fer enn refleksion lor enn soura extrememan inportan dan Koran. Se soura Al-Adiyat. Se 100em soura dan Koran. Sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala permet nou fer enn refleksion ki atraver sa refleksion la, petet nou pou reisi realize a ki nivo parfwa nou ingra vizavi Allah subhanahu wa ta'ala, malgre so lamour ilimite pou nou, Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou ki la, nou konn soura Al-Adiyat, 100em soura dan Koran. E enn de bann soura, kan nou lir li, nou esey konpran li, nou arive realiz bote Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, so lexanp ki li done, so lexpresion ki Allah subhanahu wa ta'ala servi, so koneksion ki li fer ant sertenn kiksoz e nou leta, extraordiner. Soura Al-Adiyat. E le mesaz di Koran, so bote, se pa trouv zis dan le mesaz, me se fason ki Allah subhanahu wa ta'ala exprim sa mesaz la. Dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala koz koumansman lor bann seval. Apre, dan deziem parti, Allah koz konsernan insan. Trwaziem parti, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan kabr. Ki liezon ena ant bann seval de batay, insan e kabr? Nou pou sey al konpran sa, lerla nou pou konpran nou leta. Lerla nou pou konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم." Nou'nn kre insan dan meyer form, me selman, "ثم رددناه أسفل سافلين." Me parfwa nou fer li vinn pli ba ki enn zanimo. Nou pou konpran, inshallah. Soura Al-Adiyat, Allah subhanahu wa ta'ala koumans par fer serman lor Al-Adiyat. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. Mo fer serman lor Al-Adiyat. Ki ete Al-Adiyat? Dan sa mo Al-Adiyat la, depi sa mo nou gagn adwa. Adwa vedir animozite. Kan nou fer fas lennmi. والعاديات ضبحا. Allah dir, mo fer serman lor Al-Adiyat. Bann seval ki galoup vit, ki rant ver lennmi. Mo fer serman, والعاديات ضبحا. Mo fer serman lor bann seval ki galoup vit ver lennmi, e kan zot pe galoupe, ضبحا. Zot fer sa son ki bann seval fer kan galoup vit. Apel sa an angle, nou dir panting. Le seval, kan li galoup vit, kouma li fer? Fer enn son, kouma, dan so labous. Allah dir, mo fer serman lor sa bann seval. Ayat la pa mansionn seval, li mansionn adiyat. Adiyat vedir enn kiksoz ki al vit ver adwa. ver lennmi. Me bann mufassir dir, mazorite, Allah pe fer serman lor bann seval, ki kan li galoup vit ver lennmi, li fer sa son la avek so labous. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. Mo fer serman lor bann mouriyat, ki kan li galoupe, mouriyat, ira, depi samem nou gagn lemo ira, ki vedir bann etinsel kan kas dife. Mouriyat, Allah pe fer serman lor sa bann seval, ki kan li galoupe, kan so sabo tous lor ros, kas dife ale. Li pa zis galoup vit ver lennmi, me li galoup enn vites ki kan so sabo tous enn ros, li fer spark. فالمغيرات صبحا. Allah dir, mo fer serman lor bann mughirat, pe ankor koz bann seval. Kan li galoupe, li al direk lor lennmi. Subha. Kan li fer so raid, kouma nou dir an angle, subha, le matin. Nou tou kone kan bann dimoun fer bann raid, li fer dan tan aswar, kan dimoun pe dormi. Li pran bann dimoun by surprise. Me sa bann seval la, zot sitan pwisan, ki zot penetre lennmi, le matin mem zot rantre. Allah pe servi seval kouma enn lexanp. فأثرن به نقعا. Kan li rantre, li lev enn lapousier kan li galoupe. Li fer enn lapousier extraordiner. فوسطن به جمعا. E kan li rantre, kan li rant alinteryer lennmi, li penetre omilie, li diviz zot an de, li rant direk dan zot vant. Eski nou deza lir tradiksion sa soura? E toutswit, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor sa bann seval la, Allah subhanahu wa ta'ala dir enn zafer, إن الإنسان لربه لكنود. Apre ki Allah fini fer serman lor sa seval pwisan, Adiyat, ki galoup ver lennmi, kan li galoupe, so sabo kas dife. E li al lor lennmi gramatin mem li. E kan li rant kot lennmi, li lev enn lapousier extraordiner, li rant omilie zot, li ale. Apre Allah dir, إن الإنسان لربه لكنود. Sertennman, insan vizavi so Rab, li bien ingra. Kanoud ve dir osi koupe. Insan vizavi so met, li tre koupe. Tre ingra. إن الإنسان لربه لكنود. E pa zis Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir sa. Allah dir, وإنه على ذلك لشهيد. E insan la mem, li enn temwin de sa ki mo pe dir. Insan kone ki kantite ingra, ki kantite koupe li koupe avek so Rab. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. E insan li enn temwin lor sa kiksoz la. وإنه لحب الخير لشديد. E sa insan la, lamour dibien, pou lamour dibien, لحب الخير, pou lamour dibien, لشديد. Vizavi so Rab, لكنود, li ingra. حب الخير لشديد, kontan lamour dibien. Allah dir, أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Eski zot pa konn sa zour kot tou sa ki ena dan kabar pou sorti? بعثر ve dir, kan nou pran enn bwat, nou devir li anba lao, tou tonbe. Allah dir, zot pa konn sa zour kot إذا بعثر ما في القبور, kot Allah pou devir kabar la mem anba lao, tou sa ki ena ladan pou tonbe. وحصل ما في الصدور. Allah pou extracted, pa ve dir zis tire, derasine, ما في الصدور, sa ki ena a linteryer leker. إن ربكم بهم يومئذ لخبير. Sertennman, to Rab, konsernan sa zour, sa evennman la, li tre informe. Premie kestion nou poze, ki koneksion ena ant Allah subhanahu wa ta'ala pe dir seval, E Allah subhanahu wa ta'ala pe koz insan. O Allah, to'nn fer serman lor sa bann seval pwisan, apre to dir, "Innal insana li rabbihi lakanud." Insan vizavi so Rab, li ingra. Ki koneksion? Bann mufassirin inn donn plizier explikasion lor sa lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi. Enn parmi bann explikasion, se ki Allah dir nou, get sa bann seval la. Sa lepok la, seval ti vo boukou. Samem ti mwayin de transpor, e samem, toultan dimoun dir seval de batay, samem ti servi pou batay. Lontan, kan ena lager, mem bann bandi, kan zot ena pou al kokin, tou zafer servi seval. Allah dir, get sa bann seval la. Get enn seval, nou bizin get enn seval. Enn zanimo ki ena enn bote extraordiner. Enn zanimo, kan nou get li, kan nou get limem so fason ki li marse, ki li bouz so lake, ki li bouz so latet, ena enn fakhar extraordiner dan sa zanimo la. Ena enn panas, ena enn elegans. Noumem nou kone se enn zanimo ki nou pa ase get li. Kan nou trouv enn seval, get enn seval. Nou pa dir get enn lisien, nou dir get enn seval. E sa zanimo la, li ena enn larogans. Si li pa anvi ou koste ar li, pena personn pou kapav koste avek li. Samem osi inpe parey. Akoz samem, ena enn proverb arab ki dir, si enn samo inn sove, pa al rod li. Ena enn rezon ki fer li inn sove. Si li retourne, si to resi gagn li, swa li pou touy twa, swa li pou mor limem. Kan enn samo inn ale, ou'nn bles li dan so dignite. Seval si, se enn zanimo extraordiner sa. Si li pa anvi ou koste avek li, pa kapav koste avek li. Enn sel kout pie alaryer enn seval donn ou, li kapav touy ou. Me selman sa seval la, Allah par so raham, par so permision, li'nn fer li soumet divan insan. Tou sa kalite Allah dir ki mo'nn donn sa zanimo la, mo'nn fer li vinn enn esklav pou twa, insan. To servi li kouma to anvi. To pran li, to rant parmi lennmi, li galoup vit pou twa, li donn so lavi pou twa. Kan li rant parmi lennmi, li pa per si pa limem li pou mor. Akoz twa, to so met, to pe asiz lor so ledo, li pou fer tou pou twa. Sa seval sa. E an retour, ki to donn li twa, insan? Ki sa seval la donn twa sa kantite lwayote. Sa seval la donn twa, twa ki to donn li? Ki nou donn enn seval? Nou donn enn seval enn tigit delo. Nou donn enn seval enn tigit manze. Samem tou. Enn tipe lerb. E li pa manz boukou. Li manz boukou, me pa manze kouma nou toutlong lazourne nou manze. Allah dir insan, get sa zanimo la. Mo'nn fer li soumet li a twa. Zis saki to donn li manze, inpe lerb, enn tigit delo. Me akoz sa tigit lerb, sa tigit delo ki sa zanimo la to'nn donn li, get ki kantite lwayote sa zanimo la ena vizavi twa kom so met, kom so met. Li obeir a twa. Ler to bizin li gramatin oubien tanto, li diboute. To asiz lor so ledo kouma enn fardo. E parfwa, pou to fer li galoup vit, to bat li. Parfwa, si li pena performans, to pini li. Me li kontigne donn lavi pou twa, sa zanimo la. Me twa, insan, tou saki mwa mo fer pou twa, to ena mem lwayote vizavi mwa? Sa ki Allah dimande. Enn zanimo ki so akal, se enn zanimo intelizan, me so akal, li pa ariv oter akal insan. Allah dir, "Mwa, mo'nn fer li soumet vizavi twa." Akoz sa de bout manze ki li gagne la, delo ek manze, li donn so lavi pou twa. Me insan, reflesi, mwa ki mo'nn donn twa an retour? Eski sa kantite ki sa zanimo la pe donn twa an term so lavi, so lwayote, so kouraz, twa, insan, konbien to donn mwa? Innal insana li rabbihi lakanud. Sa zanimo la vizavi so Rab, sa zanimo la vizavi so met, li lwayal. Me selman twa, vizavi to met, to koupe. Kan Allah dir, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim", nou'nn kre insan dan meyer form, "thumma radadnahu asfala safilin", me selman nou retourn li pli ba ki enn zanimo. Nou trouve kouma Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lexanp. Si nou konpar nou avek sa seval la, konpar nou insan avek sa seval la. Sa seval la, li pa kapav koze. Li ena enn langaz ki nou pa konpran. Nou, nou koz ar li, nou fer li konpran. Get ki kapasite Allah inn donn nou. Allah fer li konpran nou. Mem enn lisien, koz ar li, li konpran. Me selman bechara, li, kan li koz ar nou, nou pa konpran. Nou pa kone ki dir. Li pa kapav dir, "Mo met, mo gagn swaf." Li pa kapav dir, "Mo met, mo gagn fin." Li pa kapav dir, "Mo met, mo fatige." Li pa kapav dir, "Mo met, mo pe gagn fre." "Mo met, mo pe gagn per." Pa kapav dir. Allah inn fer li 100% majbour lor nou, insan. Me nou, Allah inn donn nou kapasite pou koze. E pa zis inn donn nou kapasite pou koze, Allah inn donn nou so nimero telefonn personel. Ninport kan nou anvi koz ar li, nou kapav koz avek li. Pena ler, pena minit. Allah subhanahu wa ta'ala pa donn permision personn pou koz avek li. Yawmul Qiyamah, kouma li dir, personn pa pou kapav fer enn intersesion, exsepte si Allah donn li permision. Mem bann anz, ayat Quran, mem bann anz, zot pa gagn drwa adres Allah, fer enn shafaat avek Allah, exsepte si Allah donn zot permision. Nou, nou insan, Allah inn fer nou Nabi deranze Allah, inn ale zwenn Allah, rant dan enn plas ki personn pa'nn rantre, kom kado Allah inn dir li, "Mo donn zot mo nimero telefonn direk, telefonn mwa ler zot anvi." Nou le konpar nou avek enn zanimo, get ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou. Enn seval, enn zanimo, li pa kapav fer enn request avek Allah. Allah inn donn nou kapasite dwa. "Ud'uni astajib lakum." Dimann mwa. Pe ninport ki langaz, to pa bizin konn mo langaz. Pe ninport ki langaz to koze. "Astajib lakum." Nou pena swa, sa seval la, li pena swa dan manze li. Li pa kapav dir, "Mo met, oh, mo met, zordi mo anvi manz sa lerb la. Zordi mo anvi manz," pa kapav dir. Sa ki li gagne, li manze. Me nou, ki Allah inn donn nou? "Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Allah dir, "Mo'nn kre pou zot tou sa ki ena dan dunya." Allah inn fer tou sa ki ena dan dunya pou vinn servi insan. Seval la gagn pinision si li pares, si li pa pe galoup ase for. Me nou insan, mazine, a sak fwa si nou fer enn ti erer, nou pa pe dibout ase dan namaz, nou pa pe fer nou sijda bien, si Allah donn nou enn kout kouran elektrik, ki ariv nou la? Allah pa donn nou sa. Pese la nou fer li gramatin tanto, Allah tann nou avek so maghfira. Li dir, "Mo ena enn nom ki apel Ghafour, mo pardone. To fer, mo pardone. Si to pa ti pou fer pese, mo ti pou avoy enn lot pep, mo ti pou avans twa, mo ti pou avoy enn lot pep ki fer pese e ki dimann mwa pardon parski mo kontan pardone." E dan sa bann lanwit ki arive la la, اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عني. Dimann mwa, Allah dir, اللهم إنك عفو تحب العفو. O Allah, to pardone, to kontan pardone. فاغفر لي, pardonn mwa. Sa zanimo masoum la, nou pini li, kouma li fer enn soz. Sa zanimo ki nou gete masoum la, li pa kapav dir so met, mo anvi repoze zordi. Kan so met kone ki li'nn fatige, li pa kapav, li malad parfwa, ou trouv seval la nek arete, parfwa li tonbe. Lerla ki nou realize. Me sinon, tan kapav li kontign ale. Me twa insan, Allah dir, mo'nn dir twa fer ibadat pou mwa. Me selman ladan si mo ena raham pou twa. To pe vwayaze? Fer to swalat pe tini. Mo'nn dir twa gard roza, to malad? Pa garde. To dan vwayaz? Pa garde. Zakat, si to ena enn mwayin, to fer. Hajj, si to ena lemwayin, to fer. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn liberte. Aster nou poz noumem kestion la. Ki kiksoz ki kapav fer sa zanimo la lwayal vizavi so met, ki pa kapav fer nou osi lwayal vizavi Allah subhanahu wa ta'ala? Ki kiksoz? Akoz samem Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الإنسان, o insan, ما غرك بربك الكريم. Ki kiksoz ki pe anpes twa ver to Rab Al-Karim, celui qui est généreux. الذي خلقك فسواك فعدلك. Celui ki finn kre twa, فسواك, inn donn twa enn form, فعدلك, inn donn enn balans dan to lekor. الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. Dan ninport ki form li'nn kre twa. E insan, ما غرك بربك الكريم. Ki kiksoz pe fer twa, pe anpes twa, pe fer twa res lwin avek to Rab Al-Karim? Ki kiksoz? Eski nou asize, nou ki la, se vre, nou lekor vini. Me eski nou satisfe sa ki nou donn Allah subhanahu wa ta'ala? Eski nou satisfe avek sa closeness ki nou ena avek Allah subhanahu wa ta'ala? Eski kan nou vinn dibout divan li, nou rekonet, Ya Rab, to mem mo met, ki kantite kiksoz to'nn donn mwa, Ya Rab? Kan nou fer enn sijda, vremem nou realiz Allah subhanahu wa ta'ala so jalalat, nou dan enn difikilte extraordiner. Nou dan enn difikilte extraordiner. Boukou parmi nou, malgre tou, nou santi nou dan enn taklif, ena dan det, ena problem familial, ena zanfan pa pe obeir, ena pe gagn problem dan travay, ena pe gagn problem avek madam, ena kapav inn gagn kes lapolis, ena kapav so vwazin pe pourswiv li pou tel ou tel zafer, ena kapav ena problem avek so frer akoz bann problem later. Nou dan enn taklif. Ek sakenn ena so taklif. Nou dan enn perdision extraordiner. Akoz samem apel li dounia. Ou kone dounia, kot sa mo la mem, kot sorti dounia? Li sort depi lemo adna, vedir pli ba ki ba. Allah mem donn li sa nom, dounia. Li difisil. Me sey imazinn ou pou enn ti moman, nou pa pou al tro long. Imazinn ou enn ti moman. Fer ou dire ou'nn perdi, ou'nn perdi enn plas. Ou'nn perdi dan enn lafore par la. Fer nwar. Pena manze. Pena enn gid. Ou pe gagn fre. Ena bann zanimo, petet, ki kapav atak ou. Enn lapli pe tonbe. Ou'nn res dan enn sitiasion koumsa 2 zour, 3 zour. Ou'nn perdi. Soudin, ou trouv enn dimoun Aswar ou trouv enn dimoun pe traverse avek enn tors. Enn dimoun ki ena enn transpor avek li. Kouma ou inplor sa dimoun la? Dir mwa enn ti kou. Ki ou pou dir li? Ou bizin ed la. Ou bizin al ver ou destinasion. Ou'nn rod enn plas, ou'nn angorze avek problem. Laper, freser, danze, lafin. Enn dimoun paret divan ou. Ou kapav met ou azenou. Ou dir, "Bay, amenn mwa lakaz. Retourn mwa kot mwa." Ou sa imazine la? Ou'nn tranpe, ou linz kouma ete, ou'nn frel, ou pe tranble, "Bay, retourn mwa mo lakaz." Me toulezour, kan nou vinn dibout dan salat, kan nou pas dan sa difikilte dounia ki nou traverse toulezour la, problem de travay, problem avek madam, problem avek zanfan, drwa dimoun, nou santi nou, nou dan laperdision, dan lafore nwar extraordiner. Kan nou dibout divan Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn parol ki nou dir Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dwa sa. Parey kouma nou pou lor nou zenou pou dimann sa bay la, "Bay, retourn mwa mo lakaz." Koumsa mem, kan nou diboute, nou latet bese, nou dir, "Allah, ihdina sirat al mustaqim." O Allah, mo dan enn difikilte extraordiner. Mo fer mem zefor la, me mo pa kone kouma mo pou ariv ver twa, ya Rab. Ihdina sirat al mustaqim. O Allah, gid mwa dan sa semin drwat la. Amenn mwa ver sa destinasion la, ya Rab. Sa dwa la, kan nou dibout dan salat, nou fer li enn must. Kan nou dir, "Ihdina sirat al mustaqim", met nou dan lapo sa dimoun ki'nn perdi dan lafore, ki li panse, parfwa nou panse nou ena tou dan lavi, me deep down nou kone nou pena tou dan lavi. Ena boukou mankman dan nou. Kone ki zis sa Rab la ki kapav tir nou ladan. Zordi, se enn lanwit espesial parski li tom parmi 10 dernie lanwit Ramadan. Sa Rab ki'nn donn nou lexanp seval, ena enn rezon ki fer Allah inn donn nou sa lexanp la. Allah pe atann nou. Absoliman, parfwa, kouma nou fer, nou organiz enn manze, nou instal latab partou, nou pe atann linvite vini, personn pa vini. Kouma nou santi? Nou Rab ki pa bizin nou, li'nn fer bann lanwit espesial pou nou. Kot li vini, li atann nou bann request espesial. Kisannla bizin shifa, kisannla bizin gidans, kisannla bizin rizak. Li'nn etal so latab divan nou. Li pe atann ki nou vini, nou dimande. Nou pa vini. Nou bann zenn pa vini. Nou bann zenn pa vini. Nou dir lane prosenn, inshallah, nou fer enn meyer Ramadan. Inshallah, lot lane nou pou fer itikaf. We don't know si li pou vini, pa pou vini. Donk, bann frer, Allah konpran nou sitiasion tre bien. Me selman, minimum ki Allah dimann avek nou, se rekonet faver ki li'nn fer lor nou. Minimum ki li dimann nou, li pa bat nou kouma nou bat nou seval, li pa fer zouloum avek nou. Li donn nou boukou fasilite. Li pa fors nou, li dir nou dibout dapre nou kapasite divan li. Dimann mwa si to bizin. Minimum enn insan ki ena gratitid. Minimum. Omwin, kan li dibout divan Allah subhanahu wa ta'ala, li resanti sa. Donk, dan sa lanwit la, nou ki la, nou esey reoriant nou lwayote. Dernie konsey ki pou mwa e ki pou zot. Ibadat inportan, me bann moman solitid ant ou avek Allah, li tre inportan. Li pou donn lafors o bann ibadat. Nou kav diboute an jamaat, nou kav asize nou lir Koran, me asize dan enn lasam, pena personn, zis mwa avek Allah, mo esey panse, ki faver to'nn fer lor mwa, ya Rab? Kot mo ti ete? Kouma mo ti ete kan mo ti tipti? Mo pa ti ena, ena boukou dimoun, petet boukou frer parmi nou, kan nou ti pe al lekol, pa ti ena savat. Kouma nou papa inn grandi nou? Kot to'nn amenn mwa zordi, ya Rab? Ki sa parkour mo'nn fer la? Tousel nou koz avek Allah, koze. Se enn lexersis extraordiner sa. Trankilite, silans. Fason ki nou'nn grandi dan sa sosiete la, sa sosiete la inn fer nou krwar ki silans se enn kiksoz bizin evite sa. Boring. Silans se enn zafer boring. Azordi, 2 minit nou pa kapav asiz koumsa. Trap telefonn. Non, manti. Chek enn zafer. Pa kapav. Nou pa'nn abitie silans. Mem dan prizon, bann la met zot dan solitary confinement. Silans se enn pinision. Silans se pa enn pinision. Atraver silans, trankilite, boukou kiksoz grandi. Si ou pran lagrin, ou poz li la, li pa pou vinn nanye li. Si ou pran lagrin, ou met li dan later, dan silans, dan nwarte, kot personn pa trouv li, lerla li zerme. Allah kontan silans. I'tikaf, intimite avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dimann nou, kan tou dimoun pe dormi, donn mwa enn tigit letan avek twa. Silans. Azordi, dan nou lavi, parfwa nou fer boukou ibadat, me selman nou gagn difikilte asize, konekte avek Allah subhanahu wa ta'ala pou fer enn retrospektiv. Se atraver sa ki nou pou konpran Allah subhanahu wa ta'ala so jalal. Akoz samem, enn parmi bann dimoun ki pou gagn Allah so lonbraz, sa zour kot soley pou vinn ba, kot dimoun pou nwaye dan so transpirasion, enn parmi sa set la, kisannla? Se enn dimoun ki kan li asiz tousel, li imazinn Allah e li plore. Li dan mem kategori avek enn ruler ki zis. Get dan ki kategori Allah inn met li la. Enn parmi bann dimoun ki pou asiz dan lonbraz Allah, se enn ruler ki zis, adil, al-imam al-adil. Allah met sa dimoun la dan mem kategori avek li. Li asiz trankil, pans Allah, salam. Important. Donk, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala ki, ya Rab, bann ibadat ki nou donn twa ziska ler, ya Rab, nou kone, fransman, ki pa merit pou monte mem. Avek tou nou febles, ya Rab, nou ador twa. Me selman Allah, pardonn sa bann mankman la. Akoz samem nou fini fer swalat, premie kiksoz ki sot dan nou labous ki ete, astaghfirullah. Astaghfirullah. Parski nou kone, malgre sa, nou pa resi fer zistis Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann li pardon, ya Rab. Kan ena, to ena, sipa komie anz, ena ki res dan roukou pou twa, ena ki res dan sijda pou twa. Nou, par nou prop volonte, nou vinn divan twa, enn ti moman, la isi nou pa resi fer twa zistis. Astaghfirullah. O Allah, pardon. O Allah, nou roza, si ena kik mankman, pardonn nou. Dan nou tilawat Koran ki nou fer, si ena kik erer, pardonn nou. E nou dimann twa ki, ya Rab, pli gran rises ki to kapav donn nou, se donn nou qurba, closeness avek twa, ya Rabbal Alamin. Se atraver sa, inshallah, ki boukou nou bann aveni pou ouver. Se sa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.